тәуелсіздік мерекесімен сіздерді шын жүрегімнен құттықтаймын. Тәуелсіздігіміз мәңгі болсын. Ұлан асыр байтақ кең дала Қазақстанымыздағы бүкіл ұлттар бірге достықта жасап, көк туымыз көкте желбіреп, тұғырымыз тәуелсіздігіміздің биік болсын. Разрешите поздравить вас сегодня с праздником Днем Независимости. Замечательным, светлым. Желаю успехов в развитии и становлении нашей республики. I want to congratulate you with Independent Day of Kazakhstan. Today, for 27 years, how we live in independent country. Günümüz anlam ve önemini belirten Kazakistan Bağımsızlık Günü ile ilgili birkaç kelime söyleyeceğim sadece. Bu genç ama oldukça iddialı bir cumhuriyet olan, gün geçtikçe daha sık ve dünya basınında isminden söz ettiren Kazakistan Cumhuriyeti'nin Bağımsızlık Günü kutlu olsun.